igualito a mi papá, y hasta los mismos gustos. Me regaló su súper con cacha dorada, la porto con gusto. Por acá o por allá, cambiándome de punto. Vaya y conecto un pase y en el hielera pues se me hace justo. En los antros de lujo me ven tirando el humo. Soy hombre muy calmado, no se me quiera avivar. Y aunque soy muy tranquilo, por respaldo he tenido. Se topan con la gente que siempre me ha de cuidar. Lo vuelvo a mencionar, igualito a mi papá. A huevo viejo, pura fuerza rígida de la pluma, mi compa Peso Pluma.